bimaze gukorerwa aha. Dusome mu gitabo cyo kuvayo ni ibice 33 umurongo wa 12. Ndashaka ko tuhasoma hose kuko nta mwanya munini tuvuga. 33 umurongo wa 12, turasoma tugeze ku murongo wa 23. Pastor Eric nimba afite Bibiliya y'Ikirundi adufashe gusoma hano. Igitabo cyo kuva 33 umurongo wa 12 turasoma tugeze ku murongo wa 23. Igitabo cyo kuva 33 umurongo wa 12 dushikane kuri 23. Utwa amajambo avuga ngo Mose yerekwa ubwiza bw'Uhoraho. Maze Mose abwira Uhoraho ati raba wambariye ngo dugana abo bantu ariko ntiwamenyesha udutumanye. Yamara waravuze uti ndakuzi izina kandi wagiriye ubuntu imbere yanjye. None rero ndakwinginze asangwa nagiriye ubuntu imbere yawe koko ntunyereke imigendere yawe kugira ngo ngumenye mbone kurushiriza kugirirwa ubuntu imbere yawe kandi wibuke yuko iryo hanga ari iryawe. Aramwishura ati ubwanjye nzokwijanira namwe bashikane amahoro. Mose aramwishura ati ubwawe nutajana natwe tudukura ino. None niki comenyekanisha yuko nagiriye ubuntu imbere yawe we n'iryo hanga? Mbega si uko wojana natwe bigatuma twe n'ihanga ryawe dutandukanywa n'amahanga yose ashagaje ku isi? Uhoraho yishura Mose ati nicyo uvuze nacyo ndagikora kuko ndakugiriye ubuntu ngakumenya izina. Mose aramwishura ati ndakwinginze nyereka ubwiza bwawe. Uhoraho aramwishura ati ukugira neza kwanje kose nzogucisha imbere yawe nivuge mu izina ko ndi Uhoraho imbere yawe kandi nzogirira ubuntu uwo nzobugirira ngirire n'ikigongwe uwo nzokigirira. Kandi ati ntiworaba mu nyonga hanje kuko umuntu atondaba mu nyonga ngo abeho. Uhoraho arongera aravuga ati ehe raba hariho ahantu hafi yanje nawe uzuhahagarare ku gitandara maze ubwiza bwanje bukiri ko buraguca iruhande nzogushira muri icyo gitandara ahameze nk'igihoro ngo ukingirize urushi rwanje gushitsa aho nzoba ndenganiye. Mbese ngureho urushi rwanje urabe mu bitugu byanje ariko mu nyonga hanje ntihashobora kuboneka. Amen. Amen. Asante wakoze cyane. Dushimiye Imana kuko tugeze kuri uyu munsi. Ni umunsi Imana yahaye umugisha kandi ni umunsi abakuru n'abatoya bateranira guhimbaza izina ry'Uwiteka. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe shengero ry'Imana. Ndashimira Imana kuko Imana yabanye nanje mu minsi narindize mpaye nzunguruka hirya no hino mu biterane bitandukanye badutumiyemo. Ndashimira Imana kuko Imana yaturinze kandi Imana ikabana natwe. Ni ubuntu bw'Imana cyane kubana n'Imana. Haleluya. Kubana n'Imana ni ubuntu bukomeye cyane Imana ibigiriye umuntu. Ndashimira n'ibikorwa byose bimaze gukorerwa aha ngaha. Tukaba tugiye kumva ijambo ry'Imana no gukora ibikorwa bisigaye byo guheraheza kuri uno munsi wa none. Imana ishimwe.
natekereje kuko tuganira kuri iri jambo abo twateranye ku munsi wa kane mu mugoroba twarivuzeho, ariko kuvuga verse imwe gusa ya 19 nifuje kuko ari byo duheraheza ku munsi wa none. Nimuvuge ngo amen. Iki ni ikiganiro Mose yagiranye n'Imana, kugirana ikiganiro n'Imana ni umugisha ukomeye cyane, kandi si buri wese uzugirana ikiganiro n'Imana. Si buri wese n'umwe w'ijana Imana yohereza audience ikamwicarika nkaho ngaho nayo ikicara ikemera ko bavugana, ikemera kuko baganira. Nuko wa muntu aba afite ikintu Imana imuca igituma abasha kuyicara iruhande. Tuza tubona imibonano ikomeye cyane y'ino mu isi, iyo bavuze bati umutegetsi cyangwa umuyobozi nyanaka ukomeye yahamagaye umuntu, baricarana, amuhereza audience, baragenda baricarana baravugana. Uwo muntu iyo yabonanye n'umuntu ukomeye, nimuvuge ngo haleluya. Ni ukuvuga ngo iyo wabimenye kuko uwo muntu yagirana ikiganiro n'umuntu ukomeye, haba nawe uza ushaka kumwegera kugira ngo urebe kuko yo gukonekita kuri uwo muntu ukomeye baganirira. Sifa kwa Mungu. Mose muri iyi safari Imana yanigishije ubuzima bwa Mose. Narabivuze hano kuwa gatanu ku bantu twateranye, kandi abantu bazoza babona umwanya baza guterana hano kuwa gatanu, abantu bazariko basenga ahangaha igaterwa inkoni kuwa gatanu. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Mose aragenda agirana ikiganiro n'Imana gitwara umwanya. Ahangaha nabonye kuko Mose aharerere ku bwiza bw'Imana, bayishanja n'Imana, avuga Imana ikamusubiza, abaza Imana ikamusubiza. Ni ukuvuga ngo verse 22 nizo baganiriye hano n'Imana. Haleluya. Amen. Kandi Mose iyo yagendaga akabonana n'Imana, ntacaga abonanye n'Imana iminsi 40 n'amajoro 40 ari kumwe n'Imana, yaragarutse agiye gushika mu iteraniro ry'ubwoko bwa Israeli. Ntiyamenya kuko ubwiza bw'Imana bwamufashe. Iwe Mose ntiyabimenye, ahubwo yabibwiwe n'Abisiraheli. None Mose mu iteraniro ry'Abisiraheli ngo akabona Abisiraheli bariko baratinga amaboko, abandi bagatinga ibitambaro bari bafite. Mose agira ngo none batewe, kuko yahoraga agenda bagasigara baterwa, murabizi, bagaterwa na Satani kabatera. Umunsi umwe Mose yaragiye aratinda, kandi atinda yaganira n'Imana. Baraza babwira Aroni, baramubwira ngo wa wundi mwene wanyu batuwa mugabo umuvuka nahajya n'indu ryo murumuna wawe. Abisiraheli bari bameze nk'abantu b'Imana, kandi iyo umuntu aje gutengera ubundi neza aba naho yo bamusare, ariko azayibagiza kandi izina rye akiyibagiza uko amuzi, amaze akamubaririza kandi akamubaririza aho yawibuka. Abisiraheli baravuga batese urya mwene wanyu umuvuka nahajya, batese yagiye iyi minsi 40 n'amajoro 40 tutamubona, kandi ariwe ngo dukurikiye. Yagiye hehe wa wundi muvuka na yagiye. Haba n'izina ryiwe ntibaruhe bari gusara. Batese yagiye hehe wa urya mwene wanyu yagiye iminsi 40 turaguma kwicara ahangaha muri ubu butayu. Ijambo rya mbere yaratubwiye ngo niba uzuvugana n'Imana, reka kubwira ijambo rimwe. Nuba n'umuntu avuganye n'Imana, nushaka uzisumete kuri we munsi y'ubushobozi bwiwe, kuko Imana iyo wanze uko Imana yavuze
ubushoje urugamba rukomeye utazotsinda. Batese yagiye arona ati yagiye gusenga ati hari umuntu yasenze iminsi 40 atabone ese ntazamo baramubwira bati aroni reka bati iyo micazo muyireke bati muyireke mwaratubwiye ngo niwe w'Imana zozivugisha mwenyine twaremeye none rero uw'Imana isivugisha yagiye kandi niba yahagiye wowe tuyoboye ndagira ngo nonuza amabanga yiwe arona ati mwogashobora umunsi Imana yambwiye ntiyigeze ngira kuko ni umusimbura. Nimuvuge ngo amen. Kuko Imana yavuze ikintu kimwe gikomeye cyane gikomeye. Yaravuze ngo Mose ni wewe shaka kuzoza tugana nawe nguhereza amagambo yaje wewe urwo rurimi rwawe nawe uyabwira Abisiraheli. Mose aravuga ati aho ngaho wasa n'ungerageje ati kusinzi kuvuga ndikirage jewe nzangingiriza sinza mbasha kuvuga. Imana iravuga ngo se sinzabuze utera uburagi ngatera n'abashoboka kuvuga amagambo meza ariko urwo rurimi rwawe n'ako kanwa kawe niko nakeneye. Nimwanga amagambo nimubwira gutamwe ko yazungagiza mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Wagigimiza wavuga vuba watinda wahumaguza na ako kanwa kawe niko nakeneye. Ahubwo aho kuvuga ngo umbwire ngo nimbwire uwundi ufite mwene byo kuzi kuvuga ari ngo yari gitanga yani ntoza birenze urugero cyangwa bazanye urubanza mu bantu mu bagabo aroni ngo yagasa kubitaka kujya kwivuga aravuga ati muravukana naro kandi arakuzi wowe mwarakuranye azi kugigimiza kwawe usugenda amagambo nakugi uyacuranire mwene nyoko uwo mwene nyoko kubera ko azi kuvuga agane yabwira Abisiraheli ariko akanwa nakeneye ko kavuga izanje n'akawe. Nimuvuge ngo haleluya. Mwabuze intambara yawe Imana ibwira Mose iramubwira ngo ntubuze ayo maboko yawe kugira ngo iriya ntambara muyineshe nuzoza uzamura amaboko gutya iriya ntambara muzoza muyineshe nuruhuka aya manura bazoza babanesha ndetse bazobakorera ibitangaza. None genda hariya ku musozi iramutegeka tuzamuka hariya ku gatoko numara gushika nuzoza ubona abanzi baraje gusa uyatega nuyatega muzoza munesha. Amosi ngo arayatega ngo aruharana vuga ngo araruha arona Mose ngo abwira Imana ati sindi igiti kandi sindi ibu narusha. Imana ibwira Mose ati niba warushaye manura igiti haraya manura bayamanu amaze ngo banzi babibukaho. Noneho Mose bakavuga ati dore baraje ati yazamure no bikuvako nimugire gutya mu izina rya Yesu. Dayo subiye kunezerwa kandi Imana iranezerwa. Hariho indirimbo abaririmbyi bari mu kuririmba bakavuga ngo nta n'icyo nzobwira gute ngo ariko ngo nzozamura ibendera ngo nta n'icyo nzobwira gute nta n'icyo nzokora nje twebwe. Hari umuririmbyi bararinze bavuga ngo hatuna nguvu sisi lakini tunamtegemea. Kazi za mikono yangu haziwezi kuniponya hata ningelia sana na kusema maneno mengi atariko iyo nitegereje umurimo wakoze. Imana habicyubahiro iyo niringiye amaboko yawe ibintu byose biba birangiye. Noneho Mose ngo agira ate ngo abwire Imana ati narushe napfuye bene ahangaha ko harangiye. Imana ati ntuye abantu nayahambiriye cyangwa abantu Mose ngo arayamanura n'uwo Abisiraheli y'iboni vuga ngo boni bigirira baravuga bati uyu mugabo inzanizo zose uko tumuzi uko tumusobanukiwe uko duhora tumuvuga ari mu isi yawe kubw'ineza yawe tumusayida uzubira mu bintu zose Imana n'izi bivuga izile kabimu kibirizo utibiriza unapata fundisho ikagufundisha. Imana ihabwa icyubahiro ikagucyigisho ikagukosora
nubwo amaboko yiwe aguma amere gutya tunesha sawa bamujyana kandi ntabwo ari bose bababwiye ngo nimuze musajye wowe na naka iyo ni inama y'abagabo kugira ngo bakire badapfa erega umuntu wicara Imana ikicara bakayeshansha bakaganira yoho uwo muntu ni umugisha wawe wazanga wazemera to uzobimenya kuko umuntu Imana iheza audience akazabaza Imana ikamusubiza Imana nayo ikamubaza akayisubiza baragenda basha muri amaboko Aroni pamoja na Uri wakashika mikono ya Musa noneho urugamba bararurangiza uwo munsi ngo bigira inama mu mutima wabo ngo baravuga ngo uyu mugabo aho tuzoza tumuvugaho amagambo menshi kurufasha amaboko Imana yari yakeneye n'ayande n'ayabose nuko Imana ntiwumva nubwo yafashijwe na Uri na Aroni kuko amaboko Imana yari ikeneye n'ayabose kandi ikayakenera adashoboye iteka ryose nimuvuge ngo amen uyu munsi Imana ibwira Aroni Mose iramubwira ngo dore ubwoko bwanjye ngwino wunjanira mu gihugu cya Egiputa Mose aravuga ati Imana ishimwe ubwo Imana yigombye ubwo ari jewe ibwiye ati naje mbonye aho nifatira nimba uri umupasitori nimba uri umudiyakoni nimba uri umuvugabutumwa nimba uri umuririmbyi nimba uri umuzezwasuku nimba uri hano kandi nta muntu udafite icyo akora nimba bashobora kukubwira ngo zana amafaranga yo kubaka ukayazana uko ni ukuvuga ngo hariho icyo Imana yagukeneye kuri icyo yagukeneyeho nawe bari kwifatira Mose abwira Imana atese wavuga ngo nije zojana ubwoko bwa Israeli mu gihugu cya Egiputa jewe ati nije watoranije muri aba bantu bose ati ntazi kuvuga tego ntazi kubwira byinshi kubarusha ego sa atubwo atindere atari ko ndemera par condition ngiye kugukondisiona jewe Mose ntiwankunze ati nagukunda sawa ati ijambo ryanjye nteza audience Imana atubwira ati sinayiguhaye Mose yicara hamwe Imana yicara hamwe atumva kumvikana ese kuzuma ngo jane mu bwoko uzuntumana nani nzojana nani wewe aba bantu wabajana wenyine Imana toya yakamba kuri ati jewe nzoguhereza marayika wanje mujana Mose atoya ati iyo wambwiye uwo marayika wawe aha ngo numfite ikiganiro twatugirana nawe ntume marayika adahari ese uwo marayika azomenya inzo wantumye atega ubu nyine nituza hariho ijambo rimwe pasiteri Inosa uriya w'umucaramari yambwiye ko ari hariya kuri ngo kandi numva n'akantu keza gato aravuga ngo hari kontra twasinyanye n'Imana yambwiye aravuga ngo yasomye igitabo kimwe ngo kontra twasinyanye n'Imana ni ikintu kimwe iyo Imana igutoranije ikagukura mu magana menshi y'abana bawe igatekereza kuri uwo kwizerwa ikakugabira umurimo wawe nimuvuge ngo amen ni ukuvuga ngo iyo niyo kontra muba mufitanye nayo iyo ugiye umurimo ukakuremerera ukakunaniza uriko tese wankoreye wari gushaka kumusora ni kontra iyo ngiyo abafitanye kontra n'Imana nimube kabagira yego Imana ishimwe ubwo mwamaze kugirana kontra nayo n'Imana idahemuka n'Imana y'umuntu n'Imana y'urukundo abageranya naje nimuvuge ngo amen abahari inyuma namwe nimuvuge ngo amen tuzi ibiganza byanyu muvuge ngo amen yego nimuze tubane turangize inyigisho duhawe haleluya haleluya sawa Imana tunashaka ati wewe uhaye ivugana nawe ndashaka gutuka Imana iramubwira ngo ndebe nzojana nawe kandi sinzojana nawe gusa nzojana nawe ni mpamvu uruhu ayiye abashaka ngo Imana ibaruhure nibagire gusa mu izina rya Yesu reka mpatuweho umugisha
kurikije amavuta nasizwe n'uhoraho Imana ishobora zose. Imana ikuruhure muzabigize iminsi bikuruhije mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana ikuruhure muze abantu bakuruhije mu izina rya Yesu. Ruhuka kuko Imana ari uburuhukiro bwacu. Haleluya. Zojana nawe, sizojana nawe gusa, zojana nawe kugira ngo uruhure. Ati Mose wararusha. Mose ati sawa. Mose araribwira ku 15 ngo ubwawe nutajana na tudukure hano sinokwemera. Haleluya. Ikindi cyakurikiyeho Mose yaramubwiye ngo ewe data we nuzozugira Imana ukabona Imana irakwemereye ngo muvugane uzuyivugisha apana gucikiza ikiganiro. Ku 16 bararibwira ngo reka kubwira ikintu cyiza mujana nawe ngo uzobushize itandukaniro hagati yanje n'andi mahanga. Ngiri ijambo Imana yampaye tuganire namwe kuri uno munsi gusumba yandi. Uyu munsi ndakubwira ubuhanuzi kugira ngo turangize, ndiko ndabona n'amasaha y'iturangiza. Hariho ikintu Imana izi guhereza, yamara kukiguhereza ikabishizaho diferanse, ikabishize itandukaniro hagati yawe n'abantu. Imana ishimwe. Mbega wowe uzi ikintu Imana yaguhaye kugira ngo igutandukanye n'abandi? Abantu bobo bakizi hari isoni zihari. Sinzi zose ariko jewe kimwe ndabizi. Kandi benshi no kuri Imana. N'abandi batakizi ndabasengera Imana kandi murabihawe. Kuko izi nyigisho ziri mu rwego rw'ubuhanuzi. Ndanababwira n'ubuhanuzi. Ubu nyine nibwo ngiye kurangiza. Nimuvuge ngo amen. Uyu munsi wa none hari ikintu wakoze cyangwa hari ikintu ukora cyangwa hari ikintu wokora amazimana igashira itandukaniro hagati yawe n'abandi. Nimuvuge ngo amen. Ikintu Imana yashize kuri Israel ikayitandukanya n'abandi mahanga ni ukujana nabo, ni ukubana nabo. Umuntu ubana n'Imana aba afite itandukaniro n'utabana nayo. Ahantu Imana iri haba hari itandukaniro n'aho itari. Twese tugira bibiri imwe, twese sibe n'ingiyi, kandi twese tuzi Imana. Ariko hari ikintu Imana izi guhereza ukawutandukanya n'abandi. Ni igiki? Nuko Imana itazi guhereza ijambo ryayo gusa, ahubwo Imana ikemera kubana nawe. Abantu bagize Imana ubuturo bwabo bakagenda bakabana nayo bagaturana nayo. Nimuvuge ngo amina. Kubana na Yesu. Haleluya. Uyu munsi wa none Imana yabwiye Yosuwa, reka kubwira hari umuntu watwigishije ijambo numva ndanezerewe. Umunsi Imana ibwira Yosuwa ngo uyu munsi ngo ndatangira kugukuza mu maso y'Abisiraheli ngo bamye banyura n'inzara batarika. Kandi si Imana yabivuze, ni Imana yabibwiye Yosuwa, iragenda ibwira Yosuwa ati genda ubivuge mu bantu. Ariko Imana hariho umugabo umwe w'iriya iwacu, iriya ruguru iwacu murebe, aherutse kuvuga ijambo ndaribuze. Yaravuze ati noneho Imana niyo yateranije abantu. Batese yabateranije gute? Ati nimukumva bavuga ngo hari abahanuzi b'ibinyoma hakaba n'abahanuzi b'ukuri. Ati noneho abahanuzi b'ibinyoma bagahaguruka bakavuga ngo Imana yatubwiye. Ati Imana ntiyabibanyomoreza aho ngaho ngo gakoreho igitangaza tubone gasiye. Ati gacece. Atabukuri nabo bagahaguruka bakavuga ngo Imana yambwiye. Ati Imana atagati yamwe gaterera mu gihe. Ati noneho twebwe abasigaye ati turacangayikiye. Ati jewe nkabona Imana nizi batera. Iyo abayanyomozaga ab'ibinyoma. Ati abayanyomozaga ab'ibinyoma noneho tuba twaremeye abukuri uw'ikinyoma yahaguruka tuti icara wowe Imana yaranze ko itabana nawe.
ariko naravuze nti uwo mugabo siko bimeze. Izibanyomoza, vuga ngo izibanyomoza, izibakorera igitanga. Kandi reka nkubwire ukuntu Imana izibanyomoza ikabanyomoza nabi. Turuzi umuntu akubeshengera ukavuga uturawe ubu mumaze so, ariko iyo umuntu abesha akigonoza ukamureka ntumuciye akabesha ababakemera, akabesha bariya bakemera, akabesha ababakemera, akabesha ababatemera. Niyo strategie Imana igira. Akabesha ababakemera, akabesha abapasiteri bakemera, akabesha abanyumbe bakemera, akabesha abavuga ubutumwa bakemera. Iyo bamaze kwemera bose, nyuma yaho Imana ikabibeshura, ni ukuvuga ngo bahindutse muri barya bamwemeye bose. Imana izi kurya ibihaye yegeranye ikinyoma ngo izogikubitire hamwe. Ndabarahiye ni ukuri kw'Imana. Hari abahanuzi bamaze guhinyuka, kandi agahaguruka agahanura, yamara guhanura abantu batiyakorewe batese bakaba bakorana, batese siwe naka bati niwe bati sibyo bati biri hayavuga. Impamvu ni nuko aba yaremewe na bose, nyuma ya Imana ikabicishamo umurongo akabahinyutse kuri barya bamwemeyeho. Imana nayo kandi iyo umuntu avuze ukuri ndetse abakwemera bazababa, aba bakakwemera bwaca ku wundi mwaka aba bakakwemera bwaca, noneho Imana yagushigikiye ugasanga abantu bose babaye abawe. Imana ihabwa icyubahiro. Hari ikintu Imana igiye kugukorera, hari ikintu Imana igiye gukora. Nimuvuge ngo amina. Nimara kugikora, haleluya, abantu bose bazogira Imana izoguhesha kw'abantu bakwemera. Ibyo Yosuwa ategeka babwira ngo ndatangira kugukuza. Imana Yosuwa araza ati niko, ati Imana yambwiye ngo ndatangira kunkuza no ati kukuzi uraba gute wewe Yosuwa, ati yambwiye ngo nkuza mu maso yawe. Ati yarinze kubivuga iyo ukujije ntibikuza twanya. Atari ko uzi kutwifatira mwene n'umuntu kweli iragukuza, yakubwiye ngo iragukuza. Ati gaho ni gukuza ngo buce sifana kono ngo buce vuga ngo buce muzamureka buce. Ngo buce bararwana ngo barakurwana, arahaguruka Yosuwa ntabwo bafite. Zuba hagarara mu gikombe cya Gedewo, kwezi hagarara mu gikombe cya Yaroni, mbaze rwanda urugamba. Zuba garenga wapi? Zuba garenga wapi? Kandi Imana ni nziza, vuga ngo ni nziza. Abari bafite amasaha bene yengaya ku kuboko baguma kuyarebaho saa moya nijoro, zibiri zitandatu minwi irabanye, izuba rihaye riva nta handi ryari rigeze. Noneho baravuga bati ese ni iki cyabaye? Bati si Mose si Yosuwa warihagaritse. Basubiraga ku musozi wose baravugaga ngo Imana igiye kukujuka. Uwo munsi mu iteraniro ry'Abisiraheli batangira kongorerana bati yego twagaza gushima Mose, bati naho Mose yakoze bitoya, bati Mose wahagaritse ikiyaga gitukura twese twadukoraho, none uyu yahagaritse izuba ntawe urangeraho. Amagambo ku buzima bwawe mubana n'Imana agiye gushira ivuga. Imana ihabwa icyubahiro. None ntiyari mukujije ngo buciragaruka ati si ukugukuza gusa, ati ngiye kubakuraho igisuzuguriro. Imana igukureho igisuzuguriro cy'indwara, Imana igukureho igisuzuguriro cy'ubukene, Imana igukureho igisuzuguriro cy'amagambo, Imana igukureho igisuzuguriro cy'ibinyoma, Imana igukureho igisuzuguriro cy'ibyaha. Niba wemeranya naje kuvuga ngo amina. Iyo Imana iri kumwe nawe, icyo uwo muntu azokora cyose kizomubera cyiza. Hari abantu imbere yabo bariko bahabona feruje, amatara atukura yakije, ariko ngiye kukubwira ikintu
wari uzi ko umuntu azaca ku matara atukura kandi ntufunge ngiye kukubwira ikizajya tumuca ku matara atukura ntufunge kirahari ni ukuri kwinshi hari imbaraga ziri hejuru ya feruje diriza la priselese ya konta iyo umuntu ari kumwe n'Imana feruje ntiyo guhagarika ubanza unumve neza kandi niba uri kumwe n'Imana ntuyicaho bakagufunga bakagukorera igitangaza ndakubwira imbaraga ziri hejuru ya feruje none umuntu hariya agashanya kuri feruje uratwara igacana neza feruje ikakubwira ngo hagarara stop kuri irya feruje hakaba hari umupolisi akakubwira ati komeza wokomeza cyangwa wokubaha feruje kubera iki kandi feruje yacu hari ibintu byari bigusitotse muri uno mwaka wa 2020 ariko iri jambo wumvishe kuri uyu munsi wa none n'imbaraga zigiye kukurenganya feruje kandi yacanye feruje niba ubyemera ubyizeye kugira ngo amina haleluya wari ugize iminsi uhagaze muri feruje wagira ngo uragenda indwara zikatsa ruje wagira ngo uragenda ibyaha bikurimo bikatsa ruje ariko hari imbaraga z'Imana ishobora zose zizaze gutambutsa kuri ruje kandi ari ruje va muri iyo feruje wari ugize n'iminsi mu izina rya Yesu niba wizeye kuyivuyemo vuga ngo amen nawe niba wizeye kuyivuyemo vuga ngo amen iyo kumwe n'Imana yacu ahantu dusanze bakije feruje izigira iti uno mwaka ugitangira Imana yampaye ijambo nibindangirijeho amaze dukorera Imana yewe numvishe ijambo risubiye kuntera ubwoba numvishe iryo jambo koresha yaravuze iyi ndwara ndwaye ntabwo ihaje simpaye ntekereza ko nosiga abantu banjye Imana ishimwe ko Imana igifite abantu dawa yangu hadithi zisikia Yerusa kumpumuriza muri bitokisi ndarize sinasinzira numva Imana yangendere isubiye kungenderera vuga ngo Imana yasubiye kungenderera hari umuntu umwe iri iwacu muri Kongo haherutse kuba igitaramo kinini kingana gutya rero ntabwo ndegagura mufite umwana umwe wahaguruka umuhungu mutoya w'umusore warahaguruka ati naje ngiye gushimira Imana batumvira umushinga batumuza mu gihe bavuga ngo nivaha ngaho iri guhinduka kikirere ati cyane ndavuga sijewe ubizi kurashika muri rwego n'abasaza arahaguruka ngo aravuga ati sijewe sigiye gushimira Imana ati none ubiye kugira ngo ati mpagurutse guhumuriza Imana batuyihumuriza iti ati none Imana imaze gukuka ati nubwo ari Imana imaze gukuka umutima ati none mpagurutse kwihumuriza nta kindi kintu mushingiye kuko bati ngaho abantu bavuga bati yadangagise n'umwicara ati sinadangagise nicyo ndi kuvuga wewe ategeye guhumuriza Imana batazihumuriza yabaye ati njyewe Imana atumaze kumererwa nabi cyane mu mutima wawe ati abapasiteri bamuri gukorera Imana bagakora bageze aho ngaho ati bamwe bakama basubira bagakora ikintu umupasiteri atokora ati gakwita amashuti yanjye ukumva abakorani b'abahungu n'abakobwa bakaririmba bagera aho ngaho bamwe muri bo vuga ngo bamwe muri bo bamwe mvuze bamwe ndetse aba nabo bamwe mparivuga simura bamwe n'abandi bahandi bamwe muri bo bagasubira inyuma bagakora ibyangwa n'Uwiteka Imana igakubita amashyi yandi atariko ukuntu abapapa n'abamama n'ubu ati none Imana imaze kumera nk'uko
kuko yacangagikiwe nabi atari kukimpagurukisha ngo aravuga ngo Mana twizere ngo humura turacari Imana ishimwe aravuga ngo mubahe gusa turimo mubahe gusa ntitutaza kubikora turacyagukurikira uhumure kuko nyuma yako turacyagukurikiye Imana ihabwe icyubahiro haleluya reka nsabe abamama n'abakobwa bacyabeye kuko bakurikira Imana nabo bakayibwira bati Paul harabasubiye ariko turacyari kumwe nimuve hasi mu izina rya Yesu Imana ihabwe icyubahiro nimuzane igiseke dukora Imana dusenge ntanga reka babwire uno mwaka waratangiye Imana impereza ijambo ryanditse mu gitabo cya Zakariya ariko mbirimpereze ngira amashaka ngira madamu n'abana n'abana kubera iki Imana ivuze ngo ngira ijambo irarimpaye ryaravugaga ngo ngiye kubashumbusha kabiri ese dushumbusha uno mwaka ni uwo gushumbushwa gatatu naritanga mu ishengero tuyoboye riri nayo gatatu ndasaba ngo nare nawe utano batikororera ba igitangaza n'abantu bose twarakiho kugeza amagingo angaya noneho ngo nayo izo bimaze gukora gutyo hari ikintu kimwe cy'abana ko turakurikirana ejo bundi Imana itanga ubuhanuzi ngiye kubabwira mbese namwe mumubwira abana iravuga ngo uno mwaka w'ibihumbi 2020 nari nawutanze ari umwaka kugira ngo ngororere abantu izo bankoreye
izo bibuka n'izo batakibuka. Nimuvuge ngo amen. Imana igira ishari, Satani agira ishari. Aragenda azana ikintu kitigeze kiba mu myaka yose, ateza indwara, ihagarika imipango yose y'ibihugu y'isi. Hari ubundi higeze haba bene izi ndwara ngo ni ishari rya Satani ry'ibintu Imana yari igiye gukorera abayizeye muri uno mwaka, kuko wari umwaka wo gutanga ikorwa. Imana ikazi kugororera wowe utazi n'icyo wakoze. Imana ikibuka ikintu wigeze gukorera kera mu bihogo mu magunga wowe utakibuka. Uno mwaka wa 2020 wari uwo mwaka wo gutanga ikorwa. Satani ishari ihagarika ubuzima bw'isi, porogaramu zose zirahagarara, imirimo yose irahagarara, ngo ishaka kuzana ubukene, ishaka kuzana gucanganyikirwa kw'abantu. Abantu bariyugarana, bari mu kuvuga ngo uno mwaka ibi ngibi biramutse biheze, ngo Satani yateguye n'amadivorce menshi, kubera kuko abantu bagumye kwegerana bavugana bari muri iyi stress. Nicyo turagisengera Imana. Ejo bundi Imana itanga ubuhanuzi, iravuga ngo muri ano mezi atatu asigaye, ukwa cumi na kumwe, ukwa cumi na zirindwi, ngo ni amezi yo gushumbushwa kabiri. Kuko Imana ntiyotanga umwaka wo kumererwa nabi. Izo ngizo Imana ntibifite. Mwibuke ko twavuze ngo dufite Imana itazinezezwa n'ibitubabaje, itazinababazwa n'ibitunejeje. Nimuvuge ngo haleluya, nimuvuge ngo amen. Dufite Imana itazibabazwa n'ikitunejeje, kandi dufite Imana itazinezezwa n'ikintu kitubabaje. Ntabwo Imana yigeze inezezwa n'iyi confinement, kandi ntiyari ku migambi y'Imana. Ni Satani yashatse kurwanya ingororano z'abizeye, z'abari barasenze. None ngo kuru ano mezi atatu asigaye, Imana ihabwe icyubahiro. Ni amezi yo kugira ngo idushumbushe kabiri. Nibuka neza Imana y'Imana, Imana ihabwe icyubahiro. Uwabibonaga aravuga ngo ni amezi ngo yo kwakira ngo ingororano n'umugisha ngo uvuye mu gihuhuza. Iki gihuhuza cya coronavirus, igihuhuza cyavuzwemo byinshi, igihuhuza gihagikorwa n'ibintu biri ku rwego rwo hejuru mu buryo bw'umwuka mubi. Nimuvuge ngo amina. Imana ngo itanze ano mezi, ariko ngo ibyo bintu bizakirwa n'abantu bari maso baheza. Bavandimwe, wirega icyaha cyakunaniye, utumira Imana uyihanga amaso. Amezi atatu ni menshi, tube maso dusenge. Jabana navuze ngo abakozi b'Imana yaba twari tubishoboye ngo dushireho amasengesho y'utavana, cyangwa tugire amasengesho afite hejuru. Nashira abandi bafata afite hejuru, nashira amaze mureba icyo Imana ikora. Sinari mpari hano kuwa Mungu, ariko ubuhanuzi nabwo narabutanze hariya muri Gerizode za Meyini. Ariko abantu bari hano numvise ijambo ryigishijwe hano, babagereranije rya jambo rya wa mupfunda wa Surufini baza bakoresha hariya. Nta muntu ushobora kuzutsa inguruzi, ntibikunda, ariko iyi nzuzi barakinnyi barayiprofita. Reka mbabwire icyo Dawudi yarushaga abandi bari. Dawudi baramubwiye ngo Sawuli araje aragutera, ati ni ukuri. Mu mwanya bati Abusalomu umwana wawe, na Sawuli yamujanye nawe araje kumuterera, ati ati. Mu mwanya bati Abafilisitiya nabo dore nabo baraje. Mu mwanya aravuga ngo abantu b'Abamoni nabo bamanutse.
agenda ngo mu nzu y'Uwiteka afata yananga yiwe y'imigicu Imana ihabwa icyubahiro ngo bahabwa bati none bagira Dawudi umva igisubizo yasubije ngo aratekereza ngo aravuga ngo ese abo ngabo bose ni jewe baje bakurikira bati ni wewe ni jewe bati ni wewe Dawudi abwira bari bamwegereye aho ngaho bidata ngo yewe ngo kuva uyu munsi wa none menye ko ukomeye uku nguku korona ni twebwe yaje gupertiriba ubukene ni twebwe buziye gupfusha ni twebwe kuriho amagambo yo kubesherwa n'amagambo yo gutukwa ni twebwe biriho intambara nyinshi ni twebwe ubwo ntayituza turakomeye si ikimenyetso ko dupfuye ahubwo ni ikimenyetso cy'uko Dawudi aravuga ati ariko mwabimenya ko Abafilisitiya ejo baje bakurikira batego na Salomo umwana wanjye ego na Sawuli ego n'abamoni ego ati ndakomeye ubwo nkomeye ati none uragira nibwo yaririmbwa ngo sinzopfa ahubwo nzora intambara nyinshi zakuje intambara nyinshi ufite si ikimenyetso cy'uko zigiye kukwica ahubwo ni ikimenyetso cyo kukwereka gukomeye ni bande biteguye muri ano mezi atatu kuba maso no gusingira umugisha uvuye mu gihugu Imana ibahereza umugisha Imana ibane namwe muyibone iruhande rwanyu aho muba anaho mutuye hose muyibone ku manywa na nijoro aho murara naho mwiriwe Imana ibasange no ku mirimo yanyu Imana ibashiraho itandukaniro ry'abizeye n'abatizeye mwakira ijambo ry'Imana nimuzane ya mafaranga dufashe ririya shengero dufashe uriya mukozi w'Imana wifatanye n'iryo jwi yavuze Imana yo mu ijuru nireba